Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Stay back. Stay back. Awor si. Awor si, nos a ranka Andy. tur plak, nos a ranka tur Hey. plak, plak nan bek, nos a. Pero e tópiko mi ke sa ta un tiki kayente ku e servers nan ta want'é, Andy. Por ta, por ta, Pasobra wara, nos wara. tin ku stop. Wara, dja na mi, na mi share un biaha mas, paso Dal bai. na mi pone ku esaki ta parti tres ku sound i Dal bai, dal bai. i audio. No. Kosnan ku por pasa atrobe bo mesa. I Yes. si nan por pasa me, no ta problema. Nos No. ta gewoon tuma un pausa un rato i nos ta sigui bek. I nos ta bek mihó ku nunka. No a duna nos stress ni nada. Yes. So, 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 so. Nos ta papiando di papiando monogamy, nos ta papia riba Open relationship. polyamory. Nos tabata na open relationship. Un di e Yes. comentarionan ku nos a mira tambe den e ultimo parti ta ku E ta kai bek riba tur e afsprakennan ku bo ta hasi for di komienso ku e persona ku bo ta drenta e relashon kuné. Exactamente. Aunke mi ta sinti ku esei no ta asina vanzelfsprekend si. Mi no sa si nos ta asina brainwashed ku bo ta konosé un persona, bo ta gewoon fall in love, bo no ta papia mucho, bo ta djis expect. Tur hende ta expecting. Si, bo ta kòrda nos a papia tambe un di e promé podcastnan ku eigenlijk Hopi biaha bo ta haya ku, ok, awe bo tawa ami asina aki, this is Andy, the real Andy, Andy a drenta den un relashon i el a koy the real Andy pone den un yabi, den un kaha, anto el a tir'é. Pasobra ora Andy a bai drenta e e e ròl di ta den un relashon, anto e ora Andy ta kambia. Exactamente. I mi ta sinti ku nos ta normalisá esaki terwijl ku eigenlijk niet. Bo ta kasá bo no mag bis'é esei. Bo hasi esei, no bis'é. Wapa bo nunka, wapa nunka bo kasá haya sa. Oh my God. Bo Anto e pareha haya guilt sa. ku ta bin su tras Sí. tambe, no? E kulpabilidat su tras. Pero awor nos tin un otro interesting topic tambe, category ku ta swingers. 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 Bo sa ami no tabata muchu bekend ku swingers, ma No. skucha di dje si. Bo sa, mi skucha eigenlijk di swingers promé ku mi a skucha di tur e otronan. Serio? Kiko esaki ta movies di Mi antes? si, movies, Ma dor di pensa, movies. Si. Un ke otro movie ku mi a wak, pero no ku mi a verdiep mi mes si den Si. den echt kiko ta e kenmerkennan di esaki. Pero aparentemente ta hopi sexually motivated. Ja. Dus echt let's focus riba e sexual interaction i aparentemente nan ta swap pareha. Sí, esei ta un swinger. Sí, Esei ta un gewoon swinger. ban intercambia bo amiga pa mi amiga, I think. Ah, bo tin swingers clubs, bo tin swingers resorts, bo tin swingers, tin diferente caminda cu swingersnan por bai unda cu pareha ta topa otro pareha. Dus e no ta individual ta topa otro individual poniendo cacho. E ta pareha bewust, cada un ta okay with it, cu okay awor aki ami ta bai cu tal hende, abo ta bai cu tal hende. E interesting pa bisa cu no ta pone cacho, paso No. e no ta E no ta. wordo considera cheating No. at all. Es mas, nan ta para riba dje cu e mindset tras di e relacion type aki ta cu e ta haci nos marriage stronger actually. Ja. Abo ta kere esey por ta un mindset? Dus cu. Mi ta kere, si. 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 Mas adventure bo ta kere? Mas, Um, mas ami, ami ta diversity pensa, sexual? atraves esey por ta ta ami. Ami ta pensa cu por ta, um, bo sa un hende Atrobe. Dikon si promé ku mi a drenta un relashon mi lo tin this or that as sexual desires and wishes and and ideas konan ku mi ke hasi, anto una bes ku mi a drenta en un relashon, ah ok mi no mag di pensa e e konan ki mas, e fantasianan aki eigenlijk no por bira realidat pasobra mi a drenta den un relashon. Dus Hamas y nunca mi lo durf di niet eens bisa mi Pero pareha segun di ami, esaki. Andy, nos ta gaya nos mes tambe. Claro. Nos ta gaya nos mes cu mi no ta bay ta atrae na niun otro persona ever. Bo ta corda bo prome amor? Ora bo bisa el cu ta bay ta e unico? Cuanto relationship pasa despues di esey? I mean, it's logical toch? Sí. Cu bo ta bay ta atrae na someone Sí. else. Sí, dus e ta keda mi ta kere como parti humano cu bo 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 ta bo tin cierto desiresnan di bo mes. Esey ta prome cu bo a conoce the love of your life. Anto si bo ta scoge pa juist ora cu bo a conoce bo love of bo life pa bay pone tur e coni den un cahita cerele na yabi anto nunca explore, At some point bo lo kier hacié tog. Of manera si e relacion einan caba bo ta coy e yabi bo ta habri e cahita ei bek. Pasobra Y ora bo pura ta bay pura. bo ta bay bek na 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 loke cu abo eigenlijk di berdad kier. Awor si boso tur dos ta asina sabiendo cu mi kier tin relacion cu bo pero mi ta gusta tambe di tin adventures of as a couple we may have other adventures cu ta haciele exciting pa nos, why not? Why not? I, Why not? I mi ta kere ki nan tambe e komunikashon si, e foundation mester hopi strong di esaki Sí. ta e afsprakennan, esaki por, esaki no por. Sí. And then we go for it. Ai, awor ku bo ta papia mi ta kòrda un kos ku mi a kuminsá papia promé ku tur kos a fris. E parti ku bo a puntra mi si den un open relationship e por bira fast ki ora e por bira problema. Aha, ki ora ta bira messy. Ki ora ta bira messy. Paso net bo bai kontesta mi pregunta di ki ora e por bira un tiki awkward. E por bira messy o kora bon un open relationship ta e afspraak ta entre ami ku bo. Mi no tin ningun garantia ku e otro persona ku ami ta bai topa tambe tin e mesun mindset einan. Paso por ta e no sa ku mi ta kasá of mi tin pareha of i e ta e tipo di persona ku ta pega riba bo, get clingy, anto el a imaginá full e bida, e Disney movie sound effect i nan tur kos a bai on serka dje. Kimen basicamente bo ta tin un fling ku John, pero awor John ta full in love ku Andy. E ta full in love. Expecting tambe ku bo tin kambia bo, si esta ku bo primary partner ta existi even. Si, e ora mi ta kere ta bira messy. Pasobra bo no tin garantia ora ku bo ta bezig ku un otro persona, bo ta Cu e tambe ta ok with the fact cu I am in an open relationship and that is what I'm looking for is not a real a new Un partner. structure, un primary. Aha, I'm not looking for a primary partner. Si, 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 si. Pero mi ta kere e mester ta duidelijk di prome tambe na e persona, aunke tin hende ta hopi persistente si. Si. Tin, let's be honest Si. Andy. Y e ora e foundation Una di bes bo abo. purba ami, bo lo kier ami so. Ami por cambia po. Mi no ta bay comenta nada, pa nos keda netjes den e podcast aki. No, pero se, dus mane, tipo, ne momento No, no, e ta make nei sense, e cos ta ta make bira sense. messy, paso Si. atrobe cu bo, cu bo primary partner, pareha, casá, E afsprakennan ta supose ta duidelijk. E ta afsprakennan ku boso a come up with pa boso tipo di relashon. Sí. I mester wòrdu respetá e ora. Sí. I tin biaha bo ta haya otro persona ku bo ta topa, e ta parse nice ku ora bon na e na e promé impreshon tur hende su first vibe ta manera ok I'm the one, ami ta esun full open minded, ami ta esun E first kiko. vibe bo ke mene e ego mask. Sí. Tin biaha. Sí. Bo por haya esei, bo sa esei ta loke bo ta presentá padilanti ku pero ku eigenlijk tras di esei ta bo no kier esei. Ja. Bo no kier esei. No. Tin hende tin bo tin e monogamous mindset. Yes. It's okay. Sí. I nan ta pega na bo i nan kier e ora Sí. e bida ei ku bo Sí. ku abo no por provide. Sí. That makes sense. I ku bo no ta buskando at all. No, pero p'esei Bo no atrobe tin e interes den esei. foundation si di abo ku bo primary partner mester hopi strong pa si esei a pasa mes, Boso por bo por overcome e huntu. Esei, pasobra e ta bay bira un problema. Sí. Vooral si otro ta bira un stalker, pero esei Sí. ta un episode pa next time. Sí, esei ta un lifetime movie. Esei ta un Netflix series. Mi kier a add si na e swingers e main goal si ta excitement y pa cos no bira boring. Di locual cu ami a comprende di Yeah. research cu Sexual mi a pleasure. Sí, sexual Bo tin diversity. fantasy, bo tin Yes. cosnan cu bo kier haci, explora. Y it's okay pa boso sigui haci esey, aunke cu bo ta den relacion. Yes, y onderzoek ta mustra cu swingers nan ta actually score basta ha happy, dus halto, riba e score di happiness. Ke men maha esey opvallend cu mane, interesting. Ami nunca ta un swinger, pero e ta interesante pa lesa esey. Pero bo tin swing, si. Mi tin swing. Te ey tambe. Moviendo la cadera. Ay no, Andy. Anto esaki ta sin alcohol, guys. No, pero wak, nos tin awo e otro type of relationship ku ta long distance. Pero wara, laga nos puntra esnan ku ta ku ta sintonisando, no? Of ku ku ta hunto ku nos den e podcast. Abo den bo relashon awor aki, kiko ku bo lo hasi? Si bo pareha bin bisa bo, bo pareha di por ehempel bos tin sinku, dies aña ku otro, nunka e topic aki a come up. I wanna try swinging. Kiko abo lo hasi? Kiko abo lo hasi? Kiko bo lo bis'é? Kiko ta bo promé impreshon? Kiko ta bo prome pensamento? Sí. Sa ami ke sa. Kiko ta bo prome pensamento? Pasobra honestly esaki no ta tabú, e no ta un pregunta ku bo ta haya tur dia. Sí. I ora ami mes ta lesa manera e tópikonan di polyamory, ku amor no ta un rekurso limitá, bo mester tin un open mind pa skucha esaki. Dus mi ta ègt benieuwd pa wak si nos ta haña un reakshon. Ban wak kiko. Ban wak, Ban ban wak si wak. nos Nos ta a haña tin reakshon, pero rea. mientras tanto nos ta sigui. Dus e pregunta ta, Yes. kiko abo lo hasi si bo ta den relashon, un relashon largu, ku por ta nunka e tópiko di swinging a a wòrdu tresí padilanti, anto diripente un dia bo pareha ta bisa bo, I want to try swinging. Kiko abo ta hasi? Alrighty. Aha. Anto abo ta hari kiko. Oki zonder bril a bisa finally. Pakata, pakata. Golden. Finally, pero finally ora esei ke men ku bo tambe tabata pens'é pero bo nunka a papi'é. Exactly. Ke men esaki ta bo cue. Bo nunka a papi'é. Esaki ta bo Dus cue. si bo a bira excited pasobra eigenlijk ta algo ku bo tambe tabata bo sa Thinking about, thinking right? about. Sí. Or craving I pa kasi. een of andere reason bo no a trece padilanti. Yes. Pakata, pakata. Pakata. Ma gusta Man e kuné. comment. Love it. So Andy, back na long distance. Long distance relationship. Sí, esaki ta un type of relationship na unda ku bo ta emotionally connected, pero físicamente boso no ta e mesun caminda. Dus kinan tambe comunicacion ta hunga un rol hopi grandi paso vooral si tin oranan di diferencia. Mester tin echt un structura, pero abo a mak mee algo asina? Sigur. Ora ku ami a caba di casa ku Carl, Carl a bay biba na Boneiru. Ok, ora, ora bo bisa caba di casa. Caba di casa, si. As in. Nos a casa 4 di november, anto 18 di november lo biba Boneiru. Ok. Pero atrobe e base di comunicacion, confiansa ta asina grandi cu e no ta un problema. E confiansa y comunicacion bo por bisa ta e number one. Yes. Atrobe tur relacion ta loke cu aboso ta spreek af cu otro. Ke men is all bla bla talk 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 talk. E ta tur loke aboso ta spreek af cu otro ta ta esey ta esey ta e foundation di bo relacion anto it shouldn't be a problem. Yunde wa tur esakinan e parti di monogamy, polyamory, open relationship, swingers, Tur por kai bou di long distance tambe. Yes. Yes. Paso at some point, een of andere moment den bo bida, bo por haña un oportunidad pa bai haci un trabou of pa pa experiencia algo leu anto cu bo pareha no por bai cu bo. It doesn't matter ki tipo di relacion bo tin. Yes. Y, y Pero e, honestly, bo lo e kier base tuma, mester keda mesun cos. Sí, bo lo kier tuma e oportunidad ei tambe, no? Si bo haña un oportunidad y cu bo pareha t'ei pa steun bo. Pero bo menciona algo interesting. Kiko? Dus bo por tin un long distance relationship y bou di umbrella ey bo por dicidi di ta polyamorous? Sí. Open? Sí. Dus vooral cu no tin physical contact entre boso dos. Sí, dicon no? Dus si bo ta open minded genoeg, e persona por tin su one night stands, bo ta kere? Atrobe y despues e ta bin conta bo. Yes. Esey ta e nivel di confiansa cu Esey bo lo kier. despues el a bin conta bo. Ey, Ja. ma topa tal hende, bo sa, leuk. Ja, ja, ja. Esei ta gewoon confianza nivel mil. Pero ta cosnan cu ta existi. Claro. Tin hende na e nivel einan cu ta full okay with that. Pero ami sa cu manera por ehempel mi no kier tin algo serio mara compromiso cu otro hende. Mi compromiso cu mi kier ta cu bo, por ehempel. Yes, yes. Bo ta kere un persona hopi insigur por survive algo asina? Dus ta den un long distance, anto su pareha ta bisa, hey, bo sa, mi ke bring up un topic. Mi ta kere hopi dificil. Dificil, no? Mi ta kere hopi dificil. Bo, bo self-esteem esta hopi halto y e confia, ja, banda di e confiansa den bo pareha, e confiansa den bo mes tambe. Yes. Mester ta hopi halto. Ami ta kere kinan e feeling di being enough mester ta through the roof. Ja. Ku bo tin balor ku sin pareha pa bo por yega na tin e konversashonnan aki tambe. Sí. Ku bo pareha ku ta intimate ku un otro persona. Sí. Laga nos wak. Yes, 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 yes. Any comments? Amor de lejos, felices los cuatro. Joan pakiko, Joan? Wow. Bo se por ta seis tambe. No cuatro so. Ma gusta que la mi letterlijk ta tin e dichos ki mi kinan, pero e a gana. Ah, Joan, Joan a bin from the left field ku esaki. Gewoon. Long distance, úniko kos ku ta mantené amor bibo ta Western Union. Si esei ta e foundation di bo relashon ku ta plaka, e ora no ta importá di bèrdat na unda e pareha ta. E por ta e por ta biba huntu ku bo den kas mes, pero wak pa bo Western Union ta on. Imaginá bo. Propaganda no pagá. No pagá. Ey, by the way, tin hende gewoon den monogamous relationships. Cu ta based on Western, Sí. no Western Union, pero Based cu riba placa. Financial. Riba Sí, placa. sí, sí. Atrobe, si esey ta haci bo feliz den e relacion einan, Why not? so be it. Western Eh, Union pero- ta gana. Comentario ey a gewoon mata mi. Gewoon mata mi. I love it. I Love love, it. it. So, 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 tempo ta corriendo, sí. E next type ta friends with benefits. Atrobe nomber mi ta kere ta papia pa su mes, sí. Pero real quick, mi ke menciona si e kenmerknan di esaki. Bo ta letterlijk just friends, that's it. Sí. Ok, physical intimacy, intimacy como sex basically, right? Ta locual cu boso ta intercambia, Ja. of boso ta mak mee. Experiencia cu otro. Experiencia, pero commitment zero, feelings zero, no tin date night, no tin nada romantic, e ta pure. Mi ta kere bo sa esaki por ta un tiki hopi mas komun serka hendenan ku ta hopi enfoká riba karera profeshonal. Bo ta kere? Bo sa aimed at, bo sa my aim of mi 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 vision, mi focus no ta riba relashon, no ta riba forma famia, e no ta riba e aspekto einan. Mi aim ta pa. Tur otro cos cu bo por fill in the blank einan. E por ta deporte, e por ta trabou, e por ta whatever. E ambicion cu bo tin pa logra cierto meta y bo no tin e energia of kisas ni e gana. Interes. Ni e gana pa bay sinta, pasobra un relationship ta take work. Claro. Communication, energy. Y si bo Work, no por. effort, attention, time. Vooral time. Y si bo no por dedica na esey, open relationships lo ta un option. Friends with benefits. Sorry, friends with benefits, pero trouwens, trouwens, e ta bira un tiki tricky ora cu bo cuminsa haya feelings pa un persona cu ta bo friend with benefit. Pasobra segun e reglanan, y atrobe ongeschreven regels, paso really regla where? Sero bo no ta friends mas? No. Pero Pero atrobe e ta bira laf, pasobra esei no ta de afspraak. E afspraak, afspraak. E ta afspraak, pero tin biaha tambe what the, what the heart Wants. wants, Ja. tin biaha bo no por controla. Sí. E ta humano toch, Henry? Sí. Sí. Oh, por ta, oh, hopi, hopi relacion mi ta kere a cuminsa tambe cu e tipo di relacion aki, friends with benefits, y at some point ta end up to As a more than couple. that. Yes. Pasobra si bo ta as friends, bo ta completely yourself. Sí. Bo ta mira e otro persona manera ke ta, bo ta acept'é manera e ta y ey facts are facts, I just need you to do this and this. Sí. Y plus bo no Y mester despues nos ta topa pretendé, overcompensate. Bo tin e maskara di ego kita, Sí. hopefully, I think. Hey, this is it. This is it, this is what you get. Ke men si un hende por namorá di bo na e state ei, mane, why not? It's beautiful. This is it. Anto si bo namorá mes, esaki no ta bai kambia. Yeah, mane, no expect E no ta bai nada. kambia. Pero Yes. atrobe, loke nos viewersnan tambe bisa ta loke ku bo ta trese padilanti vanaf het begin. Sí, sí. Duidelijkheid. Pero, pero typically, friends with benefits no ta involve feelings, sí. Ja. E no ta involve feelings, no tin commitments, no mag di ta jaloers, bo no tin e derecho tambe di mane hey, ken ta message bo of Ja. cierto eisnan dikon bo no a bin na e fiesta di casamento Ja. di mi mama. Pasobra bo no tin un commitment. Exactamente. Un commitment. Exactamente. Nothing has to happen. Nada mester, tur cos por. Tur cos por. Nos tin un pregunta tambe. Oh, ja? Atrobe. Dank u. Kiko abo lo haci? Si bo pareha bisa bo cu e no kier un relationship cu bo mas pero si e lo kier keda friends with benefits. Mi ta actually benieuwd ke men. Si esaki ta spreek bo aan, please do share your thoughts. Paso ami ta haya very interesting. Kiko abo lo haci, Dus Andy? atrobe si bo tin añas cu bo pareha. Añas. Anto e ta Anto. bisa bo, Andy, mi no kier e structura cu nos tin mas, pero mi kier ta friends with benefits si. Ja. No, ya no, mi ke bisa mi kiko No, bo ta ya m'a pensa. comprende, pero Aha. kiko mi ta pensa ta atrobe, e, e, mi contesta ta kai bek riba mi onko. E ta depende kiko nos a spreka vanaf het begin. Anto si loke nos a spreka vanaf, vanaf het begin ta oké pa hasi esei, e ta oké ku nos a spreka van tevoren si abo ta bai sinti, si at some point bo no ta sinti pa ta ku mi mas, anto bo ta djis bin bisa mi. Ya, m'a comprende. Ke mi Bo ta e no ta bisa mi. suppose di ta un issue. No. Ku mi ta blindsided, No. kon bo gaña mi, No. e ta make Atrobe, sense. hopi bia si bo ta den monogamous relationship si mi ta kere ku e parti di blindsided ta, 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 ta praktikamente go hand in hand. Sí, pasobra praktikamente primintí e persona Sí. pa semper bo ta bai ta kuné no matter what, Sí. right? E ta make sense, e ta make sense. But actually kabi duna mi un aha moment ena. Mm. Nos ta habriendo e mente. Aha, ta habriendo poko poko. Y nos tin, last but not least, e status di e by side. Pero esun oficial. Esun oficial, pero bo por splica kico abo ta interpreta bo di esey? Kico ta un by side pa bo? Oficial, by side ta ora cu bo ta den un relacion, anto by side ta eigenlijk ora e otro persona cu ta Tin relashon ku un persona den e relashon, pero sin ku e e relashon ofisial e otro persona haya sa òf e no e no ta aware of it. Nos por ta, dus ami ku bo ta den relashon, pero ami tin un otro persona tambe ku mi tin afspraken kuné. Pero ami no sa, right? Pero abo no sa. Ami, e ora e otro persona ta e by side. Pero e by side ta okay with it Solamente si e ta e úniko baisai. Oh, esei nos ta yama baisait ku ta ofisial. Ofisial, si e ta e status di dje, Pero esei Andy, ta e baisait di Andy. Is that Por a thing ehèmpel. though? Is that a really a I thing? think so. Really? I think so. Awor e baisait ei ta aware di mi eksistensia? Sigur. Sí, e sa bon bon Full. unda e ta staan. Hera legi sali ku bo Ai. ku bo mes, hera Ai, legi ai, sali ku bo stop. yunan, hera le e mes yegi wak pe yunan, hera Ai, ai, ai. e konosé bo suegra, nan ta bai sali kome. Uh, Pero pero ami ta esun ku no sa nada. Yes. Ya. Yes. Ke men esaki bo lo por fete den un monogamous relationship mas lihe, right? Dus ku e primary ami no sa. Pero esun ku ta Pero e e ta, mi ta by side. Eigenlijk, mi ta kere ta kai den otronan tambe, den e sens, nos a bisa ku tur e tipo di relashonnan tambe, komunikashon i ta importante. I si bo ta skondiendo un persona den e relashon, e ta un by side. Sí. P'esei den e kaso aki ku ami, primary no sa, e ta fit un tiki den e monogamous dor ku nos reglanan segun nos ban pone casamentu of monogamous relationship no mag di tin un outsider. Pero si nos ta den un polyamorous relationship e ora e status di by side ta kinda cambia, bo ta haña? Mi Of e no ta ta, keda wa, den un atrobe mi ta bisa bo, si, si bo, si una bes bo ta bai skondele, e ta bira by side. Paso Effect den ku bo ta skondiendo. skonde. Ja, Paso ja. den tur relashon e parti di whatever the rules ku nos a decide together, we stick by the rules, how whatever they may be, pero si mi ta skonde un otro ku no ta den e rulesnan, e ta un by side. Ja, ja, m'a comprende It's, mihó. e ora e ta Sí. cheating. Ke men den E un ora ei e ta e ta cheating. cheating. Paso den un polyamorous relationship e ta djis un otro partner, Sí. un Paso si mi a otro bisa bo di add-on. dje no ta un problema, paso nos a spreek af ku it's okay. Yes, yes, yes. Pero por ta e persona aki, mi no kier pa bo sa di dje. For X motibu. Motibu, yes. Awo, e bai sai ta bewust di ful e situacion, which is great. Pero awo den e scenario, ami ta sinti cu esaki ta pasa hopi. Bo tin e bai side cu tin e, ban yama e, e speransa Ku e esun ku e ta kuné, ta bai laga e kasá, ta bai laga tur hende, ta bai kibra, no kibra At some point e e ta familia, bai liga bira esun familia. ofisial. Sí, pero esei nunka no ta pasa. Abo ta kere e tin ta maka un tiki lokual nos ta papia before, I'm not enough, mi no tin e balor ku mi ta warda i spera. Dus. Bo sa mi ta wak e tòg di tur dos banda. No e Kontami. parti ku I'm not enough, pero e por ta manera mi mi eigenlijk no kier un relashon. Sí. Mi no Ah, kier. ok, ja. Mi Pero no, mi no kier e responsabilidad Sí. einan, No, den pero e caso mi kier ei tin algo sí. Claro. No, pero mi ke men specifico cu mi kier e relacion. Y mi ta guardando, contando e Sí, dianan e cu ora ta bo. awe sí. Sí, bo, bo Sí. self-esteem ta un tiki abou. Ja, ja, ja. Pero locual bo menciona awor tambe ta interesting cu mi guste, mi ta gusta e atencion, pero e cos ki ta Sí, paso, actually a, e, beneficial ba, pa e, mi. ba, e by side, ta esun cu ta haya e bon beis. Ah, I get it now. Ta esun cu ta haya e regalo. E casá ta haya mal beis. E casá ta haya mal beis. E zundra. Dependiendo atrobe di bo relacion. Yeah, No ta yeah, bisando yeah. bo cu tur asina. Mi por ta completamente robes. Tambe por. Pero very interesting. Y den un Toch? open relationship, Of no, esey, it makes esey, sense. It makes I've sense. heard of that. I've been the by side too. Pabia di experiencia Sí. dus. Ja, ja, ja. Pero abo, si mi mag puntra, ta tin e expectation ei di mane mi kier ta e primary ooit? Of bo bisa, no, No. esaki ta perfecto posicion pa mi? Mi no ta te kier ta e. No? Pa bo ta ta perfecto? Nen ta perfecto tampoco, pero. Ok, perfecto. Beneficial. Pa bo no tin To a certain responsabilidad. extent, pero no cu mi ta ta kier, mi no ta ta kier algo mas cu ne. Oh, ja, ja, ja. Ke wak, guys, that exists as well. Kier men, um, basta interesting pa sa su perspective as well. Sí. Nice. So, si bo wak bon, Andy, nos a caba cu full nos structura. Mi no sa si tin algun comments, algun reaccion. Mi ta wak un comment Sí. ei bou. Un comment caba yega. Friends with benefits ta sugar cases, pasobra nan no tin nan no ta sincero cu nan. Y ora di bisa nan sinceramente cu mi no ta bay laga mi pareha ta su decision, pero nan semper ta kere cu nan lo bira e primary. Bo por haya bo den un situacion asina, tin hopi pelicula cu mi wak cu tambe ta mustra bo sa unda cu e e e by side of e friends with benefit, no no ta friends with benefit, e by side kier bira e primary, anto e ta bira toxic, anto e ta bira peligroso, e ta cuminsa menasa, e ta cuminsa, bo no sa den cu, den ki situacion bo a hinca bo mes ora cu tur cos ta color de rosas y bunita, rainbows and butterflies, pero despues si e persona eynan no ta en realidad loke el a mustra bo vanaf het begin, Bo por haya bo den un messy situation. Sí. I p'esei m'a Dangerous menshoná tambe, i situation nos too. a papia di esaki, ku e e ora e komunikashon entre abo ku bo primary partner mester ta na nivel mil, pasobra e ta algu ku no solamente abo tin ku bai overcome, pero bo primary partner tambe tin ku bai komprendé kiko ta pasando. Tin un Sí. outo martugá aki afó, ta Sí. monitoring e kas, tin un otro hende otro banda di kaminda na trabou ta wak Sí. ki ora hende yega. I ora bo ta haya bo den situashon asina e por pasa. Wak p'e communication ta bon pasobra ta algo ku bo tin ku overcome, sigur. Sí. Well, anto den caso asina ku bo ta den relacion open, whatever, di e tipo di relacion ku nos a bisa, kosnan asina ta pasa, bo por bespreken ku bo pareha. Claro. Bo por bis'é. Anto ora hunto boso por por yega tambe na solushon pa esaki. Pero si bo tin e pareha aki skondí, anto e kuminsá bira asina, tóksiko, possessive. Ban usa e golden word, psycho. Psycho. E bira psycho. I bo no por papia ku bo pareha, pasobra bo pareha no ta supos di sa di dje. Abo so ta bezig ta dealing ku e situashon einan. E ta zona un reseta pa depression, to be honest. Abo so ta bezig ta deal ku e situashon einan. Pero e situashon ki ta stressful riba su mes kaba. Ke men ami lo sinti amazing si mi por bisa mi pareha esaki. Ku manera wak, ami ta tin un lover ki nan, bo sa di dje, pero awor ki nan e situashon ta eskalando, ami mes no ke partisipá den esaki mas, pasobra e ta un toxic dynamic. Help me, kon nos ta approach e situation? Pa mi esei ta gewoon mind blowing. Sí. Nos ta yegando na final. Nos ta yega na e final. Bo por kere, Andy? Andy, konta nan si ku ke bo tin ku konta nan ku otro siman, Andy. Sí, lamentablemente, pa e siguiente dos simannan nos no t'ei. Nos ta tuma un short vacay di dos siman, unda ku nos ta bai ripití si dos di e episodesnan ku nos a presentá kaba durante e djesdos seshonnan aki di Unfuckwithable te ku awor aki. Pero una bes ku nos ta bèk di fakansi, nos lo ta on ku mas topics. I again nos ta keda open pa tur feedback di kiko ta topics nan ku abo tambe kier pa nos bespreek hunto ku otro i ku boso. I tambe nos ta bai kuminsá invitá guests pa sinta hunto ku nos tambe den Unfuckwithable. Anto asina nos ta bai kuminsá interkambiá mas ainda di informashon, di opinion, di ideanan kon pa nos tur por bira mas Unfuckwithable posibel. Yes, dus mi kier a gradisi boso pa tune in. By the way, danki pa boso comments. Esun di Western Union a caba cu mi. Ainda mi tin esey den mi mente. Dus guys, di berdad hopi danki. Nos ta bay haya boso falta pa dos Sigur, siman. sigur. Pero nos ta bay tey sigur, sigur bek despues. Nos ta bay bin bek better, refreshed and recharged. Yes, so have a nice night guys. Ciao.